Semper ta un honor pa deseá boso bon biní na nos tradishonal enkuentro kaminda nos ta haña oportunidat den un ambiente relahá pa malkriá boso un poko. Prensa ta hunga un ròl asina importante den nos komunidat, ta sòru pa nos ta bon informá i risibí informashon den un den un forma kompleto, korekto i ophetivo di loke ta pasa riba nos isla i rònt mundu. E aña aki nos banko orguyosamente ta kumpli su di 55 aniversario sirbiendo e komunidat di Boneiru, pa ta mas eksakto otro siman dia 8 di sèptèmber. Nos a prepará i ta siguiendo un programa di aktividat ku ta kubri henter aña i ku ta kubri tambe tur e diferente áreanan ku ta hopi importante pa nos banko. Aki ta sigui algun ehèmpel di aktividatnan ku tabata sumamente eksitoso i bon risibí pa nos komunidat durante di e promé mitar aña. Desvelo di nos poster grandi na airport su sala di yegada, kaminda nos banko ta honra nos hóbennan deportista ku ta destakando tantu lokal i internashonal. Partisipashon di un grupo grandi di kolega den aktividat di Bon Dut. Diferente workshop empresario den bo bario ku a wòrdu tené na e sentronan di bario Rincon, Antriol, Tera Kòrá i tambe Jong Bonaire. Apertura di nos branch kompletamente nobo i moderno den sentro di siudat. I pa dia di mama i tata, atenshon speshal den nos branchnan i tambe un regalito. I e emoshonante torneo di futbòl Copa Lito durante di tres siman ku partisipashon di mas ku 300 mucha i hóben. I esaki no ta tur kos. Nos tin mas aktividat planiá ku ta kubri te ku fin di aña, spesialmente pa nos klientenan i empleadonan. Pues, keda pendiente. Nos siguiente aktividat lo ta dia 8 di sèptèmber, kaminda lo duna atenshon spesial den nos branchnan na e fecha aki di aniversario. I ku esaki un invitashon na tur nos klientenan, si bo tin oportunidat, pa bishitá un di nos branchnan riba e dia aki parti di mainta pa un salú ku bolo. Loke futuro ta trese kuné ta difísil pa bisa, pero nos por mira klaramente ku tempu ta kambiando ku mas teknologia den nos bida diario i e spit haltu di kambionan rònt di nos. Nos a kaba kompletá un proseso di aktualisá tur dokumentashon di nos klientenan. Nos ta konsiente ku e proseso aki a trese hopi inkonviniensia i molèster pa nos klientenan. Nos tin di menshoná ku e preshon enorme pa terminá e proyekto aki den e tempu definí a nifiká tambe ku erornan a wòrdu kometé i nos servisio a wòrdu afektá. Nos ta aseptá esaki i for di fondo di nos kurason un biaha mas nos mas sinsero diskulpa pa esaki. Komo grupo di banko ku a kaba di selebrá 100 aña, MCB Kòrsou, i aki na Boneiru 55 aña, nos a siña ku nos mester i lo sigui adaptá na e spit haltu di kambionan rònt di nos pa medio di inovashon di produkto i servisio. Sinembargo, mas ku nunka nos ta hopi agradesido na e konfiansa ku nos koleganan, nos klientenan, komisarionan i akshonistanan i ta spera di por sigui gosa di nan konfiansa pa e siguiente 55 aña. Sin e respaldo di nos komunidat, nos lo no por a alkansá e logro aki. Un danki di kurason i sigui konta ku nos banko, pa asina huntu nos enfrentá tur e retonan ku nos tin nos dilanti. Kòrda ku union ta hasi forsa. Pa finalisá, amigunan di prensa, nos ta rekonosé e ròl importante i trabou impagabel ku boso ta hasi. Un gradisimentu pa bosnan aporte i dedikashon di semper. Tambe un danki di kurason pa e sosten i kooperashon ku semper nos ta risibí di kada un di boso. Mi ta kere boso ta meresé un fuerte aplouso riba e dia aki.